Аймақтың тынақ паза культура көніндер кірген кізіне шон қынып көрсеткен фильмнің матырлары ұдырлап шалар. Олар сарын-сарынып, келбік салып, ал жыларының көңінен көтіршелер. Хайдиза Пюнманды Асқы Сайманың культура тоғын жыларының күні таңықтылшы. Асқы Сайманың пазы Абрек Чылтыңмашев шылысқын шонға айланып таңықтан. Ерткен жылды қызлас, өкпелтірі, берік шыл алырды, культура тұрылары нашылық барған, бүкінді тоғыстыр бұлтық алды барша. Келер жыларды қазына программасы қостыра аймақ күнінді көп неме еділер. Библиотекада тұқтық тоғыстары барша, культура тұрызы нашылығылар, база олғынырға на искусство школызы бүдірілер. Біздің вот аймақта я вот ханжи алыр көп я, ну, көп. И біздің прода школы шапспан, шапспапс. И клубта ходи пулғанлар, прайзы тоғчылы, айғысылар, ануға айғысылар. Кем алды шүтіп жақадар опаралар. Библиотека, клуб, паза школы. Утырандар пашелар, хады кластыр пар, ул керек нема. И прайзы хынчелар, шоб олар чүргіна. А шоб олар чүргіра, на хынық тоқсы пара керек. Амғы ойлы немес тұсты культура тоғынжылары холарын пос түзірбенжелер. Шуфтосқа на тоқс оңдыларын кершелер. Шон олар ертішеткен ойын пайрамынарды, шылы көздегілерді хынып аралысша, аймақ базы тоғысты жалтырма шейдігілерге шеткен кізілеріні танықтып сайықтар шетірген. Арлысқа тұрсықанары санынды Ұлық құрты яқтас музейінің науқа тоғынжызы Леонид Горбатов. Аға Асқы Сайманың телезіне салымна қозым еткен үшін өнетін танық шетірілген. Азағы жылды шибірге жазат олар музейдің. Шибірге жыл арызынға күстін көпс. Бірай күзіп салғыз бұл музейді іпте күдір болығы, басқы жерді саблындыр болығы. Аның сұлтанды, ұстың хагас жерін, ұлы мұқлы асқы жерін бірай шон ұқытшы. 30 жыл тоғын салды болтық алдағы культура тұрозында қос ұстық жіп олып Мариана Талмашова. Аға аймақ базының арлыстық піші жетірілген. Ұстыңам клубты күместің нашылыпшылар істін, тастың қырын жапшылар, үстінді күмес тоже имағат ицылғыз. Тоғын орғы қызының көміні бар, тоғын орғы и қызларде қынып келшелер. Үрінемісті шылваз ештіріпсіз қызлар шу үрікшелер штопстың. Залды, фаеды, прай, мағыт, шарқ болып барғыңыз. Культура тоғын жыларының күні кейбір хостыры бастып республика сенінде ерші, анаңны тез аймақтарға шетші. Ағыбында болғанда асықтағылар арлыстық пішіктерінің алынжы сертификатырының таңықтытқынар Изольда Таданова, асықтағы искусство школызының үгірічізі, Пазавера Бақтаева, қызластағы культура тұрозының ұстағжызы, Хакас республиканың саблы культура тоғынжылары арлыстық атқа тұрысқынар. Шибір қалты шыл тоғын болдым культурада. Амда тоғынығы сақчым мағат еді. Күдіріға хакас культураны алды. Юртчым, что пюзік звани піргенір. Біздің Асықтағы районда культура учреждениялары, тоғынжылары, басқа районардың аралепеде күрзі, қадеті беде мағат тоғынғаныр. Немен соцсетерді тоғынғаныр, бұл екі жыл особені мұндық пандемия тұзында соцсетерді тоғынғаныр, на мұндық оңдай тоқыс табылғаныр олар. Аны бұл награждение даже болғанды, немен Акольникова Сұлтан Анатольевна мақтыр салған біздің Асықыз районын, тен Асықыз районы прай немістің наградылар бұстал барпысты, потому что басқа районы пререк кезі болғанды, біздің сегіз кезі болған. Ақшылық сертификатор Михаил Кельчичаковтың адынан литература музейі, базы Асықстағы Черсол үгіренжен музей алғынар. Аймақ сенінде ерткен пайрамды тізен, әдек библиотека тоғынжыларын, искусство школыларының үгірішілерін танықтанар. Алексей Баргаяков, Евгений Чаптыков, Хабырларға.